Botani, yabulisa umzukulwana wamaqhwashu, DJ Sabs, aka Mr. Radio Man. I'm inside your box, it's channel 260, kaloku, xa sisithi ijampile live. Namhlanje silapha emuseum, siphethe umbhaco experience, a project apho izawucelebrate indlela esinxiba ngayo, indlela esitya ngayo, and nendlela esithetha ngayo singabantu abantsundu e-Eastern Cape. DJ Sabs ulapha to make sure I bring each and everything, including the music, of course. Akuvakali ayikho. Phezulu kakhulu. Iphezulu kakhulu ayisiyo leya senze emini. Iyavakala ayivakali nama ndisayiva noba ndive kwicala eliyi-1 nje andiyiva tu isezantsi kakhulu ngoku. Sithembe uvulo makhulu. Ingoma elandelayo ndenza ingoma elandelayo ethi yiti.
esikubonayo ezi-instruments zitsholo ezantsi kuyanyanzeleka into yokubana sizame ukuba sizinze simamele ukwenzela uba zivakale kakuhle ngoba ziqhele ukudlalwa kwindawo eyindalo enendalo phakathi mandenze ngomelangele mandenze ingoma ethi umenzi. Uxolweni bethuna, sorry. At the catering corner, can we shut down the catering for a moment? It's just 30 minutes of a performance because the noise is very destructive for the musician. Please. Can you please not dish anymore? We're all gonna eat at the same time like a loving family. Thank you. Njengoba sengishilo ndathi sikumbhaco experience siphakathi at the exhibition room apha eMandela Museum. Namhlanje ke ndiyathemba uba uzobona abantu abafamiliar but also uzobona abantu abaqhubayo apha eNelson Mandela Bay bethi make sure uba umsebenzi uyenzeka. Apha ecam kwam lethu mama behlala abantu development agency uye ke uxhozula imikhala pha. Sisi kunjani namhlanje? Saphila bhuti kunjani? Siyabulela nathi. Bahle abantu bambethe. The project has been long coming. Can you give us an overview of the project? It's been a 3-year journey. It's been a 3-year journey. The whole idea was to take traditional beadwork, challenge designers, challenge crafters, abantu abahlohla insimbi, into trying to make it more contemporary beadwork, make it part of our everyday lives. The second aspect of it was to get crafters to realize themselves as businesses. The third aspect was to take the work to communities through workshopping abantwana besikolo, but also having this showcase namhlanje as a closure of the project. So that's the long journey that we've had to travel. All right. With the concept umbhaco, were you looking at exactly umbhaco, or it was just an overview celebration of indlela Eastern Cape? Yeah. So it concept yombhaco actually, because while we were journeying on and we experienced the work, we had this brilliant idea, we cannot do the showcase on our own. Let's partner. Let's find other people that are doing similar work. And we know that Nelson Mandela Art Museum has umsebenzi, classical works, the beadwork. We came to them, and at that time that we were coming to them, they had the concept of umbhaco. While Tina, we had the concept of ingqungquthela. Your mama. So we just found there was a lot of synergy between how we were thinking around the work, and that's why we were moving with the concept of #umbhaco. Yeah, a personal favorite game na ke Indwe. You decided to bring it down so that as a performer. Tell us a bit about the choice. But I think who else?
Really, it's not a difficult choice to make. We understand uIndwe as a carrier of ubuntu bethu, ubugcisa nenkcubeko yethu, and so we had to find lento kanye singayo kulo msebenzi wokuthi we are challenging the traditional with the contemporary, and uIndwe is exactly that. She is a young person today who's exploring traditional music and bringing it to life ngendlela yakhe yodwa. So why not? She's a superstar. To us, she's everything. And so that's why we ended up with her, because the entire curation of the exhibition had to resonate from the music to the food to the actual works that are being showcased. Sisi before sikushiye uhambe uyo-enjoya umsitho, ingaba mhlawumbi singayifumana phi yonke lento, silandela phi ku-social media? Abantu Development Agency on Facebook, we're there. We don't have a TikTok account yet. Abantu Development Agency on Instagram as well. Inkosi kakhulu ngexesha lakho, siyabulela. Uvile utshoka manje usisileza, thina ke silapha to experience yonke into ndilandele. Njengoba sendishilo kuwe ndathi silapha nje kumbhaco experience, we're going to see the artists sibave bephefumula ngemisebenzi yabo. Apha ecam kwam ndine-master builder. Uzawutsho usisi ke uba yintoni i-master builder? Sisom kunjani? Ndiyaphila bude konto njani wena? Nathi siyabulela. Nje mani uthi qabaqaba sisingubani suka phi and wenza ntoni? Oh, mna ndinguNosipho Peter, ndingolapha eBhayi, Eastern Cape. The one of master bidders, we were 20 in 2023, and then kwakukho selections for abantu abane-best work, and then sa-nominator, we were 20, yeah. Ngathi as an artist le project ikutshintshe njani ubomi bakho and also expose ntweni? Yo, ezintweni ezininzi but now ndine-orders like nabantu all over emaJoburg naphi bayandifowunela even now bekumtshato bekhona, and then I was the one who was like unxibisa umyeni especially, and then after that I received calls from abantu baseDurban naphi babefuna umsebenzi wam. Abantu abakufunayo abanjengam because mina nkabi nawo umsebenzi wakho bakufumana phi? I only have a phone number because into eyenzekayo ndiyaphangela, and then xa ndifree ndenza umsebenzi. Social media, come on. No, I was thinking about that because there is a friend of mine who said that I must do that, like in my business, and put it out there so that everybody can see it. Yeah. No problem. So Tina will make sure that when you get the social media, we let the people know. Enkosi kakhulu siyabulela. All right. Uveka uvile ke usisi Nosipho esithi this has helped her to be exposed to different people, and also now she's getting orders. Sawubaleka siye kwenye i-master builder simve yena ba ingaba mhlawumbe uphefumula thini. Still making sure that wena ekhaya ufumana yonke information kwaye ingaba mhlawumbe thina besiphethe ntoni pha kumbhaco ingqungquthela apha ke emuseum. Apha ecam kwam hleli noZipho representing iRhali straight from Queenstown. Sisi ninjani namhlanje? Siyaphila Khondo kunjani? Siyabulela nathi Khondo. Ndiyafuna mani uthi qabaqaba ngoZipho ngubani suka phi before we speak about the work. Okay, I am a textile designer ndisuka eKomani. My brand is called iRhali because yonke into iqala kwiRhali ke. I studied apha eBhayi at NMMU. I did textile design, and then after that I started my own business. So, All right. Kule projects kuyo namhlanje, how did you get involved? So we got involved because I've worked with Abantu Development Agency years ago. Ndifundisa umsebenzi wezandla. So I teach sewing, beadwork, weaving. All right. Now, apha emva kwethu is the concept ethe wayiqala for this particular project. Ingaba mhlawumbi siqeshe njani i-creativity yakho? The whole idea of iRhali and the concept of it is to make culture cool. Yeah, because kukho abantu abangakwaziyo unxiba imibhaco, so I'll do like mhlambi ibhlukhwe yombhaco or jacket, something ongakwazi noyinxiba xa ufuna uswenkela enye into. So we always trying to find different things esingazenza to inspire abantu ba actually isiko lethu is a thing and you can be cool with it. Makes sense. Awusebenzenga wedwa to make sure that this work is possible. Ngobani abantu bakuqala lakho? My teammates are Ugcobisa Tsewu. She's
part of Ikhali, no Aviwe Duba. She's a bead worker, beautiful work. So we did things together that blow people's minds. I am blown away mnaqala ngale piece lapha phambi kwam. The throne, tell us more about it. So, istulo is istulo. You can sit on it. It's my version of a Xhosa throne because it's Xhoseni, or basically in most African tribes, andazi mntu owake wenza a Xhosa throne. But I thought ba umntu oziva uba yena usesikhundleni, you know, they can sit here because we all feel like royalty. So why not have these? Because we use traditional colors for a purpose because it's part of our tradition. Siswama abantu abakufunayo nabantu abafuna ulandela umsebenzi wakho nabantu abafuna uthenga bakufumana phi? On Facebook, ngasifumana kwikhali, ku Instagram it's ikhali_ZA. Enkosi kakhulu Zipho wekhali neteam yakhe esuka all the way from Queenstown. Thank you very much. Thank you. Uvile ke uba imicimbi esinayo apha eStern Cape uqabavu eliphezulu okanye ke enamanqanaba aphezulu kakhulu. uDJ Sabs, uMr Zalabe, uRadio Man, intwana ezalwa nguvuyisile all the way from emnyameni but lapha eBhayi ngoku. Ndithe enkosi kakhulu for making sure that thina sikunye nawe each and every Friday from 7 o'clock. Siyabulela. A promise I make is a promise I keep. Another master builder apha emuseum. Saphethe umbhaqo experience ubhuti nguJola. Tata kunjani? Siyaphila mani tata kunjani kuwe? Nathi siyabulela. Qaba tata ungubani, usuka phi? Yintoni kanye umsebenzi wakho? Okay ke tata, nguthandile lo wakawoji, ndisuka kulaa mhlaba seMarrawell. Lijola ke elithwele lomthwakazi nguqengaba ngungwanya, ndazalwa emampandleni koTshayi ngokokhipha kombona kotyethe, ndenza iintsimbi zesiXhosa, i-beadwork. Tata, lo msebenzi most of the time sibona usenziwa ngomama. How did you come in and do this beautiful work? Enkosi tata, busakhumbula ngalaa xesha lakudala besihlala noomakhulu abebesenza lo msebenzi, so we fell in love nalo msebenzi woomakhulu abo because besithanda ubancedisa so that xa ene-orders ezininzi for i-clients thina sibe khona singabantwana singabazukulwana sibancedise ke ngoku. So I fell in love ke ngoku nomana ndithunga ke ngoku ndimana ndimncedisa until ke ngoku ndakule age ke ngoku. Nyhani ke awuphosisi xa usithi ke kudominate abantu abangoomama, kodwa nathi sikhona sizo edinan. If you can see nam ndikunye neeboys zam ndidruma zona ukuthi nam xa sesenam ndikhulile ndingasena nawo amandla ukuthi ungabona bathatha apho ndiyeke khona. Inkosi. Ndiva le project that kuthiwa yi-master builder. Ingaba mhlawumbi wena ikutshintshe njani ubomi bakho? Ingitshintshe kakhulu because uqala kwam uba yi-master builder I think 3 years back, sibizwa i-call out apha e-art museum. Safumana i-chance ukuthi sikwazi u-exhibita without la project mhlawumbi ngendingekho apha because yonke into yam yo-exhibita apha eNelson Mandela Art Museum yaqala kulaa project ye-master building. Tata, enkosi kakhulu. Xa ndikushiya ndifuna ukwazi ngaba mhlawumbi abantu abafana nami abafuna ukulandelela bangafumana phi? Ndiyafumaneka ku-Facebook Pistoli Art Craft. You can just say Pistoli Art Craft. Siyafumaneka ku-Facebook, asikabikho ke ku-Instagram, kodwa ungayithatha nenamba yam so that ndikuthumelele ku-WhatsApp 073 88 978 66 Pistoli Art Craft. Chokamandi ke uJola esithi uyafumaneka ku social media, mlandeleni. Mna ndingu-DJ Sabs yonyanzeleka uba ndingene ngaphakathi ndive ngaba mhlawumbi kwenzeka ntoni na. A promise I make is a promise I keep. Benditshilo ndathi xa sijikelezayo kulo msitho sawukhangela ke our main act uIndwe ulapha kunye nathi. Sisi masikubulisa. Molweni emakhaya, molo nawe bhuti. Siswam siyaphila mani, enkosi kakhulu. Ndifuna nje usiqabaqaba kubantu abangakwaziyo thina as people in the arts, we know that you're a musician and also an instrumentalist, but people abaqalayo udibana nawe namhlanje khasichaza. Igama lam nguIndwe. Ndikhalisa ezi zikhaliso zomculo, uyahadi, umrhubhe, umqangi, njalo njalo. Kudala kodwa ngoku mhlawumbi iminyaka elishumi seyidlule and more. Yeah. My first experience with your music was 2013 when you dropped your album. Was it a planned thing that later on in your life you'll be releasing amacwecwe ube a performing artist?
ndandiyuthanda wona umculo ndisemncinci ndiyazi into yobana yinto endifuna uyenza. Into endingazange ndiyazi into yobana izawuyenzeka yileyo yoba ndiza ngokhalisa ezi zixhobo zomculo ndidiskavarishe izinto ezininzi ngeculture yasekhaya yabaThembu. Ndazibona for umzekelo ndisendincokola nje ndingayazi into yobana actually le nto yinto eyenziwa emakhaya isenziwa ngookhokho abaThembu. Mhlawumbi izitya nje ndathi xa ndiphuma ndisiya kwenye igig ePretoria ndifunde efowunini ndathi tyhini thiza so ndiye ndayidiskavarisha nje along the journey as ndisenza umculo ndicula. Alright, udibene phi ngoku notata uSipho Sithole we-Native Rhythms? So ke ngoku ya uSipho Sithole ndidibene naye nguSimphiwe Dana. Usisi wam. Yes. Nguye umuntu owaye wasidibanisa. Ndadibana naye ngolo hlobo. And then ke ukususela apho sarekhoda ke. Le project yakho ka-2013 ngawaphi mhlambe amacango ayavuleka nendawo yewazihamba ngenxa yoba ngoku you were under an umbrella or what we call it signed artist? Akhange ndibe signed for ixesha elide. Kangoba ithe iphuma i-album yam ndabe sendingekho signed anymore. So independent okokoko. Alright. As an independent artist, I know maybe it's not easy, more especially with the type of music. Ingaba mhlawumbi apha eSouth Africa nakwezinye indawo i-experience injani? Xana uyi-independent artist. Uyi-independent artist zininzi ii-challenges ngoba uyafumanisa into yokubana ii-companies ezi zinkulu andifuna uthi ziyalantuka. Ndifuna uthi for example ngoku kukho ezi zinto zenzekayo sike seva ngezinto ezenzekayo kooSAMRO neendawo ezinjalo njalo. Aba bantu baphayana baphetheyo phayana ekuthiwa benze ezi zinto ngaba bantu bakwezi companies ezinkulu, so bayazama ngendlela ezininzi ukusibloka out of imarket ngenxa ye-competition. So bona sebe-established bane-financing strong behind. So xana ke ngibona usakhasa kubakho ii-challenges ezinjalo, kubakho ii-blockages even kwi-mainstream media. Yes. Wafumanisa into yokubana hey akululanga. Alright. Masibaleke sekwenkcubeko since ke silapha kuSeptember. Ingaba mhlawumbi having an event of this nature, what does it mean for you as umuntu omnyama, as umXhosa wase-Eastern Cape? I-event enjena imnandi kandiyithanda kakhulu ngoba xa silapha sonke sidibene sizocelebrate inkcubeko yethu apho sivela khona. Zizandla zoomakhulu bethu ezibezisenza ezi ntsimbi sizinxibayo namhlanje, nala mahadi nalo mculo. So ke ngoku akufunekanga sibalibale, funeka bayazi into yokubana hayi sisaqhubekeka sisayiphethe iya phambili. So yinto emnandi kakhulu, yimvuselelo. Funeka simane siyenza, simane sizivuselele. Enkosi kakhulu sisi ngexesha lakho. Xa sikushiya abantu abakulandelayo bazokwazi ukufumana umculo wakho nendawo apho uphefoma khona, bakufumana phi? Ndifuna ukuthi kubalulekile ukuba umuntu azazi apho avela khona ukwenzela into yokubana ungaswa ngapha nangapha abantu bathi kuwe hayi uyile nto usisilwanyana okanye uyileya. Uzazi wena uba ungubani na. Ibalulekile loo nto nabantwana bayifunde basivela asisiphucuke gqithi abantu bethu. Masizithandeni, sithande nemvelaphi yethu. Ndizawube ndiperforma One Room nge-31st ka-October. Awesome. Enkosi kakhulu siyakulandela ke thina cause siyayithanda inkcubeko, siyawuthanda nomculo. Igama leprogram yethu ithi Ijampile kuMbuma Kapa TV. Enkosi siyabulela. Ndiyabulela nam, ndiyafumaneka futhi naku-social media. KuFacebook naku-Instagram. Indwe Music. I-website yami ithi indwe.org. Chokamandi ke usise sichazele ba uyamfuna uyafumana ku-social media, Instagram and also napha ku-Facebook. uDJ Sebs uthi masibulele.
khumbula ibele akukho nto ndingathenanga jamake sithathu ndiyeza ilizwe lindihlule akukho nto ndingathenanga